paa, tainga, bakal. Okay, okay, very good, very good. Ulit, ulit. Dapat nadadagdag. Pabilisan, pabilisan. Kasi maudeng nga kwan. Ma-out. O yung mahuling maghawak, out. Okay. Taas ang buti ha. Kita nyo sa akin, taas ang buti. Good. Baywang. Wait. Good. Paa. Ulo. Batal. Nahuli si Kuya Rohel, nahuli. Taas nyo. Out. Parang nag-exercise lang kayo. Ulo. Balikat. Baywang. O, pag nagkamali kayo, out din yan ha. Mag-relax ka muna. Bigyan na lang kita muna. Halika mo dito. Out ka muna. Balikan Pati yung up, pag nagkamali kayo ng hawak, out din. Tainga. Legs.Tud. Baywang. Balikan. Paa. Tud. Bakal. Si Mami out. Si Chang out. Bigyan na lang namin kayo. Oh, compress. Yan na lang kailan. Itaas yung battle, hindi yung ganun lang. Taas. Pag hindi nakataas, out din. Oh, sige. Okay. Leg. Tainga. Ilong. Tainga. Balikat. Baywang. Paa. Tuhod. Balikat. Buti. Diba? Parang nag-exercise lang. Tuhod, balikat lang. Okay. Ilan na lang? O, kapres kayo dito sa ano. Paikot. Ikot kayo. Para makita-kita yung magkakamali. Tanggalin na yung mga hindi na dapat. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sayaw! Sayaw muna. Sayaw. Yan. Okay, game! Kamay! Paano ka ng kamay? Ayan, kamay. Tuhod! Mata! Ilong! Balikat! Ulo! Buti! Sige, nahuli. Diba? Enjoy? Parang mag-exercise lang talaga? Oh, dance now. Oh, ulit. Ulo. Balikat. Baywang. Paa. Balikat. Ulo. Leg. Tayo. Tayo. Sumbagay. Yan. Tayo dapat. Tuhod. Paa. Balikat. Ulo. Tuhod. Paa. Hop. Leg. Tainga. Ulo. Balikat. Paa. Kamay. Leg. Ulit. Ashley. Nahuli si Ashley.
Sabi ko, liit. Pumunta sa ulo. Oh, ilan ka lang? Oh, si Marie. 2, 4, 6, 7. Oh, ulo. Balikan. Balikan. Likod! Eh, likod! Likod! Paa. Tuhod. Ulo. Balikan. Tainga. Ilong. Mata. Huli! Ibagis. Ilan na lang kayo? 6. Okay. Oh, 6 kayo, no? Oh, laban-laban ngayon. Laban-laban ngayon, ha? Isang bote per partner. Oh, laban kayo, ha? Oh, partner kayo dyan. Laban kayong dalawa para maanang kumuha ng bote. Laban. Sino ang makuha maka-grab sa bote? Kung sino yung makakuha ng bote, yun ang panalo. Kaya mo yan, Ma! Ulo, balikat, paa, tuhod, balikat, ulo, lig, tainga, mata, ilong, likod, buti! Oh, tatlong bote. Sige, sama-sama kayo, wala pa kami. Oh, tatlong bote. Ah, dalawang bote na lang. Saka din isa. Lagay sa gitna. Yan. Oh, dance muna. Dance! Okay. Tainga, mata, ilong, likod, tuhod, paa, ulo, baywang, buti! Sino na ay si Joy? Sorry! Manalo yung dalawa. Oh, laban! Laban! Oh, panalo na daw kayong dalawa. Okay na. Oh, ganyan na kayo.